Se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo corc ih hnoi corc maaih norm hnoi nyei, dongh mbuo zuov jienv yiem baamh gen dongh wuov aqc nyei qangx. Yiem naaiv baamh gen mbuo hnoi-hnoi borngz jienv yiem, hnoi-hnoi mbuo kouv jienv yiem nyei dorngx, weic baengc tongx youh nzauh mbuo buangh ziex diuc nyei. Laengz zingh maaih Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac heuc mbuo baamh mienh, mbuo oix zuqc zoux hnangv nzauv yaac hnangv dang. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix bun mbuo nyei hoc dauh nyei waac, mbuo gorngv, buangh hec jiex nyei za'eix se forngv caux ziux. Forngv, forngv haaix nyungc? Forngv se forngv meih nyei nzauh-ndongh. Ziux haaix nyungc? Oix zuqc longc meih nyei dang ziux. Buangh hec jiex nyei za'eix se mbuo aav dangh mbuo muangx gaax hnangv nor Ging-Sou heuc mbuo forngv mbuo nyei nzauh-ndongh. Liuz Ging-Sou nyei waac hnangv nor heuc mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei njang cuotv. Tin-Hungh nyei waac oix mbuo hnangv naaic nor zoux. Liuz nor mbuo oix tov bun mbuo yiem mbuo nyei nza'hmien bun mbuo muangx dingc mangc gaax Tin-Hungh nyei eix leiz nyei waac hnangv nor dorh mbuo haih mengh baeqc oc. Tin-Hungh nyei waac oix bun mbuo haih mengh baeqc yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 13 mingh taux 16 yiemc yiem ih hnoi Ging-Sou hnangv nyei bun mbuo haih mengh baeqc nyei jauv se oix dorh mbuo haih hiuv duqv gorngv, bun mbuo oix zuqc yuoqc, mbuo zuqc yuoqc jaax. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc njang, oix zuqc nzaaih. Dongh mv deix i diuc jauv naaiv bun mbuo hnangv haaix nor yuoqc. Mbuo mangc taux baamh gen nyei jauv maaih eix leiz bun taux mbuo yuoqc. Yuoqc nyei jauv se mbuo yuoqc mienh, mbuo maiv zeiz aapv mienh. Se gorngv mbuo yuoqc nor, ninh oix daaih liuz nor, ninh yaac caux jienv mbuo oix. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo oix yuoqc duqv ganh dauh caux mbuo dongh wuov nyungc oix nor, dongh wuov nyungc buatc nor, ninh yaac caux mbuo dongh wuov nyungc oix mi'aqv. Se gorngv mbuo aapv ninh zoux nor, ninh zoux maiv duqv dongh wuov ninh oix zuqc zoux wuov nor, ninh haih zoux maiv duqv fai ninh yaac haiz mbuo aapv jienv ninh zoux nor, ninh zoux maiv duqv. Aeqv, naaiv nyungc baamh gen nyei jauv se bun mbuo hnangv nor. Liuz nor mbuo zuqc hnangv nor nzaaih daaih. Mbuo zuqc hnangv nor yiem deix yuoqc nyei jauv naaic nzaaih daaih. Yuoqc yiem gu'nyuoz nyei jauv naaic nzaaih mingh. Liuz hnangv mbuo hnangv nor zuqc yuoqc, longx jienv jiex mbuo oix zuqc benx dongh wuov zuqc yuoqc wuov dauh. Se gorngv mbuo yietv zuqc yuoqc zuqc jiez gorn daaih nor, ninh za'naaic, mbuo za'naaic jiez gorn mi'aqv. Hnangv wuov zanc mbuo daauh dangh mbuo sienx Yesu daaih mbuo mv gaengh hiuv duqv hnangv nor fu-sux Tin-Hungh wuov. Liuz nor maaih dauh mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo yuoqc, mbuo za'naaic jiez gorn daaih nor, mbuo za'naaic hnyouv oix mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv za'naaic yiem gu'nyuoz tiuv cuotv maengx daaih. Liuz nor mbuo za'naaic oix jiez gorn daaih aqv. Hnangv nor, mv maaih mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc, mv baac mv maaih mienh aapv taux mbuo, mv baac mbuo ganh nyei hnyouv za'naaic oix mingh wuov. Ih zanc mbuo fih hnangv nzengc mbuo zueiz naaiv nyei naaiv. Se gorngv mbuo maaih taux haaix nyungc jienv nyei jauv mangc gaax maah, mbuo yiem mbuox taux haaix dauh yaac jiez sin daaih. Meih yaac oix maaih buonc caux jienv zoux, meih yaac oix maaih buonc benx dongh yuoqc nyei mienh. Hnangv nor ni, mbuo mangc taux dongh mbuo nyei Yesu yuoqc jiez gorn daauh dangh yiem norm yuoqc liuz taux mbuo naaiv daaih. Hnangv nor, mbuo benx dongh wuov zuqc yuoqc nyei naamh nyouz. Mbuo yietv zuqc yuoqc yiem Yesu liuz nor, mbuo za'naaic benx zuqc yuoqc mi'aqv. Hnangv naaic, ninh mv zeiz aapv mbuo oc. Tin-Hungh ninh mv aapv mbuo, mv baac ninh yuoqc mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix mbuo nyei maengc hnangv nor haih horpc yiem Tin-Hungh daaih. Gauh camv jiex se yiem baamh gen hnangv haaix nor, dongh wuov mbuo baamh mienh nyei za'eix naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor haih longc daaih yuoqc zuqc mbuo, hnangv mbuo yuoqc mbuo fu'jueiv caux mbuo nyanc mbaan fai mbuo yuoqc mbuo fu'jueiv caux mbuo mingh la'baaix dorngh fai mbuo yuoqc mbuo fu'jueiv caux mbuo mingh saau lomc fai mbuo yuoqc mbuo fu'jueiv caux mbuo mingh dongh wuov mbuo mingh nyei dorngx fai. Mv deix yuoqc nyei jauv naaiv yiem hmuangv doic nyei jauv mbuo longc jienv i hmuangv yuoqc i hmuangv. Mv deix naaiv yaac maaih longc jienv. Se gorngv mbuo mv yuoqc jaax naaic nor, mv maaih, mv haih zorpc jaax. Hnangv nor wuov mbuo zuqc yuoqc jaax liuz zorpc jaax. Hnangv nor mbuo yietc zungv naaiv benx zuqc yuoqc daaih nyei mienh oc, zuqc Tin-Hungh yuoqc mbuo daaih hnangv nor. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih gapv jienv benx yietc guanh naaiv mbuo zueiz jienv naaiv, naaiv mbuo yuoqc daaih, mbuo ganh mv haih benx mv cuotv mbuo ganh hnangv nor. Liuz nor, ih jaax nyei hnoi gauh camv jiex naaic yiem baamh gen nyei jauv se benx zuqc yuoqc nyei jauv. Maaih ziex diuc nyei jauv yuoqc mbuo zoux dorngc nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo mv zeiz yuoqc mbuo mingh zoux longx nyei jauv. Maaih deix mbuo yuoqc mbuo mingh zoux waaic nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo yuoqc mbuo mingh zoux heh mbienx nyei jauv, longc maiv lamh longc nyei jauv. Maaih deix yuoqc mbuo mingh zoux dongh wuov gan mbuo nyei doic zoux nyei jauv. Maaih deix yuoqc mbuo mingh zoux ganh diuc jauv dongh wuov maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei jauv. Mv diuc naaiv yiem yuoqc daaih, mv nyungc naaiv yaac yiem yuoqc daaih. Liuz nor baamh gen maaih ziex diuc jauv yuoqc mbuo. Naaiv maaih ziex nyungc nyei yuoqc mbuo naaic nyungc zeiv. Siang-fon yietv taux ih nzunc nor mbuo hiuv duqv baamh gen naaiv maaih mbu'ziex cin mbu'ziex waanc nyei yuoqc aqv. Buv camv dingc aqv. Camv dingc aqv. Da'faanh siang-fon yietv taux nyei ziangh hoc nor, haaix dauh yaac oix longc siang, haaix dauh yaac oix longc hungh hec, haaix dauh yaac oix longc faang-mbienc yuoqc mbuo. Liuz nor, yiem baamh gen aeqv, aengx maaih nyungc yuoqc mbuo naaic cie. Cie nyei jauv naaic yaac yuoqc mbuo. Yuoqc mbuo ga'sie, yuoqc duqv gaux dingc aqv. Cie nyei jauv meih buatc mv norm cuotv liuz dingh hnyangx, se gorngv mv maaiz dingh hnyangx aengx cuotv daaih ganh nyungc, aengx cuotv aqv. Hnangv nor yuoqc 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 mbuo. Cuotv nyei naaic yuoqc mbuo nyei jauv TV, mbuo nyei sie duqv mangc TV, yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mangc TV nor, dangh mbuo jiez sin cuotv hnaangx nyanc, yie mbuox mbuo, TV naaic gauh camv jiex ninh mbuo zouv lai bun mbuo mangc oc. Zouv lai zouv hnaangx bun mbuo mangc naaic, yuoqc mbuo oix, oix dongh deix ga'naaiv naaic. Oix mbuo nyei sie jienv mangc ninh naaic, mangc daaih maaih nqaatv sin mingh zouv, yie mbuox mbuo, mbuo mv sen mbuo seix mbuo mangc, yie zoux zoux mangc, o, TV naaic gengh nduov mbuo oc, nduov mbuo camv nyei, yuoqc mbuo hnangv nor zoux. Yuoqc mbuo, yuoqc mbuo oc. Ninh mbuo nyei za'eix baamh gen nyei jauv oix yuoqc mbuo duqv hnangv haaix nor oix. Liuz Yesu ninh paaiv bun mbuo nyei hnoi naaic, oix mbuo hnangv haaix nor yuoqc ganh dauh, benx hnangv dang yaac benx hnangv nzauv nyei mueiz wuov, maaih deix mueiz, maaih deix ziux nyei jauv, aengx bun yuoqc duqv ganh dauh nor oix wuov. Hnangv nor da'yietv se oix bun mbuo oix mangc taux baamh mienh hnangv haaix nor zoux bun Yesu mienh. Baamh mienh hnangv nor zoux bun Yesu mienh. Mbuo baamh mienh naaiv yiem seix zaangc naaiv, mbuo caux jienv dongh wuov maiv sienx nyei juangc yietc norm dorngx yiem. Liuz naaiv winh aiv hnangv dauh. Liuz naaiv mbuo buatc taux ninh, buatc taux baamh gen nyei jauv maaih yuoqc mbuo. Liuz naaiv mbuo hnangv haaix nor zoux baamh gen nyei jauv, baamh mienh zoux bun mbuo naaic maaih ziex nyungc mbuo ih hnoi mbuo mangc dorh mbuo haih mengh baeqc taux. Baamh mienh mbuo yiem mbuo mbu'ndongx naaiv maaih ziex nyungc nyei jauv, mbuo oix mangc taux weic zuqc yietc nyungc mbuo zoux zuqc ninh mbuo nyei, ninh mbuo maiv oix nyei jauv. Mbuo nyei, mbuo baaux nyei nzung naaiv oc, mbuo baaux nyei Singx Nzung Sou naaiv, ninh mbuo baamh mienh haiz mv diuc jauv naaiv, ninh mbuo jiez gorn maiv oix mbuo. Hnangv haaix nor? Da'yietv, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex. O, ninh mbuo haiz mv diuc nzung nor, ninh mbuo gengh se haiz nyunc maiv duqv yietc deix loh. Zeiz nyei fai? Mbuo hnamv daaih hnangv naaic. Weic zuqc mbuo baaux naaic, ok, mbuo baaux naaic da'nyeic diuh nzung. Yie oix zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng. Amen. Daan ziepc nzaangc jaax gorngv ninh mbuo gengh se haiz mun hnyouv dingc aqv. Naaic ninh mbuo maiv oix mbuo, mbuo caux ninh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Dongh mv deix naaiv zoux zuqc bun ninh mbuo maiv oix. Yaac bun ninh mbuo maiv oix mbuo. Mbuo weic zuqc mbuo gorngv mbuo zoux Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nyei baeng, zien-zien zeiz nyei, zien nyei. Mbuo zoux Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nyei baeng. Liuz, ninh mbuo ndongc haaix zoux doqc mbuo yaac hnangv haaix nor? Zuangx Giduc mienh zien orn-lorqc haic. Ndongc haaix zoux doqc yaac gorngv zien orn-lorqc haic, naaic mbuo zorng dingc aqv. Zeiz nyei fai? Naaic mbuo zoux dongh yiem baamh gen caux ninh mbuo yiem mbu'ndongx nyei ziangh hoc, ndongc haaix buangh kouv, ndongc haaix buangh, ninh mbuo zoux mun bun mbuo, mbuo yaac maaih orn-lorqc, weic zuqc mbuo duqv njang ziux zuqc mbuo daaih, duqv orn-lorqc bieqc zuqc mbuo daaih. Liuz naaic, o, ninh mbuo gengh haiz ndongc haaix zoux yaac haiz ndongc naaic nyei orn-lorqc. M'deix Yesu mienh zoux ndongc naaic nyei hngongx, ziangh zien maiv zeiz mbuo hngongx. Mbuo duqv dongh wuov mbuo oix duqv wuov mi'aqv. Weic zuqc mbuo yiem baamh gen caux jienv ninh mbuo yiem nyei dorngx naaiv, mbuo gorngv taux Yesu nyei mbuox, ninh mbuo yaac maiv oix mbuo. Yiem baamh gen nyei jauv, mbuo gorngv taux Yesu, mbuo hnangv nor duqv njoux, o, ninh mbuo youx gau, mbuo mv fungc aqv. Weic zuqc mbuo caux ninh mbuo yiem jienv naaiv, mangc yaac fih hnangv, zuqv lui-houx yaac fih hnangv, nyanc yaac fih hnangv. Zoux nyungc mbuo gorngv mbuo maaih orn-lorqc haic. Zoux nyungc gorngv mbuo Yesu hingh jiex, yie mbuo haaix hnoi suei jienv yiem, yie mbuo mv haiz hingh jiex. Haaix nyungc yie mbuo yaac mv duqv hingh, buatc mbuo yaac mv ganh nyungc. Mbuo nyei ganh nyungc yiem gu'nyuoz, maiv zeiz yiem ga'nyiec bun ninh mbuo duqv buatc. Mbuo weic zuqc mbuo duqv njoux yiem gu'nyuoz, Tin-Hungh njoux mbuo nyei orn-lorqc yiem gu'nyuoz cuotv maengx, mbuo duqv njien-youh yiem gu'nyuoz mi'aqv. Liuz nor mbuo caux mbuo fih hnangv, beih zaangc fih hnangv, gorngv waac fih hnangv, nyanc hnaangx fih hnangv, gueix njormh fih hnangv, butv baengc fih hnangv, daic fih hnangv, ninh mbuo mv buatc mbuo, zeiz nyei fai? Dongh naaiv aqv, mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx, ninh mbuo maiv oix mbuo hnangv nor oc. Bun mbuo mengh baeqc taux naaiv.